Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Feli at taga probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Kayat ko mamat nga ibinglay ti padas ko, gapo takayat ko amang ted iti encouragement kadag iti padak anagarapaak. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Feli dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. O sige, ani, ading ko. Panawan kan dito'y ha? Mapana ko ni ti classroom mi. Sige laang manang. Mabiit man laang. Oh, apay. Anya tinalagip mo ngay baga. Talaga ka diyan naragsak ka iti kurso, manang Feli? Katuan mat. O sige, panawan kan dito'y ha? Sigurado asabali man ti pagturungan ti saritaan ta. No kasta ti damdamagam. Sige nga rod, manang. Mapankan. Inakmatan iti sumaruno a subject ko. Amangan no maladaw tapay. Sige. Ay, unay lakit din ti kapsat ko, aya. Nagbabala unay ti panagkunana iti kursok nga agriculture. Agmeriendatan, friend. Basit lang nga minutos ti break tayo ita. Uy, apay ka di na pa uli magkamanan. Danya, adamad-damagak ka? Anya da ita? Friend, apay nga taan nagbabalaunay ti panagkit-kita dagiti dadduma iti kursuta. Ay, gagangay lang da ita. Gaputa pa naggamululakat nga rod iti daga ti kursuta. Yung ti sanda nga amo. Dakal ti maitulong tayo iti panagduras ti ekonomiya ti Pilipinas. Kastamot nga rod ti kunak. Babalawin nak ngamin unay ti kabsat ko. Gapo iti kursok. Nagbabaka nula unay. Idinto ta negosyante mo't dagiti dadakkel mi. Apay kano adyak laang ang tuladan ti kurso na nga accounting. Bayam latan ti kabsat mo. Tinapatag. Naragsak ka iti kurso. Wan mo't kit di Ala, agmerienda takit din. Amangan numala daw tapay iti sumaruno a subjecta. At iti bayad ko, manong. Agyan manok, koding. Mabit lang tabo mabaak. Nay, nag-tricycle ka matgaya, Feli. Wen, uncle. Saan ngamin amasangon ni Papa Timang Sukon itakada kami nga agkabsat? Makumikom launa iti negosyo na. Anya itayan tinegosyo ni Papayo? Buy and sell, uncle. Dayta nga rod kat. Buy and sell tinegosyo yaw. E dinto ta agriculture kit din ti inalam a kursaw. Kasanom nga rod ang matulungan ti amam no kastamat ti kurso. Dayta ngamin ti pagasmak, Uncle Marino. Kan talagaan naragsakak iti agdama a kursok. Diyak man amukan ka. Nagngisit ka lang nga rodan. Taltalon pa'y laang mati kayat mo apagtrabahuan. Sana bale, Uncle. Ti importante kanya kita. Magunod ko ti arapaap ko. Ay na, kaanakan. Awan na rimat amasak bayam iti kasta trabaho. Isungarod adyak sino kay tinalawa atalon may. Gapaw tadyak maanusan ti agmalmalam nga adda ijay talon. Saan tayo ngamin nga agpapada iti panirigan iti biyag, Uncle? Sige. Labsan kayo pa'y ditoy. Feli, iha. Da kayo matgayam, Papa. Pasensya kayon. Nakadumugak ngamin nga agbasbasa kadag iti notes ko. Iso anjak nadlaw ti asidagyo. Ada ka di ipaaramid yo? Awan, iha.
kaya't kala makasarita. Naidanon ngamin kanyak tinaramid ni Manong Marino kan kay tay malam. Papa? Baybayam latan yang kalmo. Amo manak. Kinapudno na kadyak matla ko makayat. Talalaem akorso. Nyangay nga rod. Isumuti kayat mo. Suportaran daklatan, Papa. Ikarigata ka pa saya atan tibiyag ko. Babaan day to'y akurso. Adakan kaday tayo. Kanayaw na nakasuporta kada kayo ngagkabsat. Agyaman agnukas ta, Papa. Mama, tulungan kayo nga agdalos diti salas. Sana bale. Nalpas kun adinalusan dagiti siled kan kusina. Adalatakan ka, anak ko. Sige nga, Rod. Tulungan na kun tapno na bibiit amalpas. Wen, Mama? Mama, siya kung tagdalo si Jarwar. Paras pasak man dagiti nagdadakkel aruruot ijay. Ay, wan gayam. Sika ko maijay manang Feli. Si kalatan Apay kumasyak pay laeng. Gaputang umisit kan tumat lang. Gapu iti agbalin ak karir mo. Mapan kan tamang seminar iti katengaan ti talon. Ha? Nalakit din, agdalos tayon. Di mo manansurduan ni manang mo Feli, si Kaani. Wan man laangan. Rabak ko lang ka di dayjay manang. O sige, mapana kon agdalos si Jarwar, Mama. Manang Feli. Mama, adto'y ti juice. Inyag kon diti salas. Dito'y tayon ngagmerienda. Ay, agyaman ak iha. Ay, urayak lang na bangaran ngay minom iti nanamis. Kat, kumusta ngay mati panagadal mo, anak ko? Nasayaat mat, Mama. Agin enjoyak iti kursok. Say-saya atam nga rod. Sikat imala iti day di apong ko. Pagasman na launa iti agtalon. Ngam gapo iti kinarigat iti tibiyagda. Saan anak kaadal? Ngam uray no kasta. Nalaing iti panagtalon day di apong ko alakay. Kasta ka di, Mama? Wen, iha. Mabalin ka diti makijoin kada kayong agmerienda. Wen ading ko. Mabit lang kargak ti basom iti juice. Aha. Ato'y ading ko. Agyaman nak, Manang Feli. Ang Manang, salud-sudak man kan ka. Talaga ka di daytan di kayat mo akurso? Katuan. Makatawan laangan, agturpo sakton. Ngamdakdakkel ti kwarta, no kas kuma iti kursok nga accountancy ti innalam. Saan ko alinya dayta, ading ko? Linyam dayta. Iso abagay kan kati kursom. Dinak ka din pa kasikuran. Gaputan naragsakak iti panagadal ko iti kursok. Mala, baybay-amon ti kabsat mo, ani. Dayta ti kayat na. Iso palubusan tayo nga rod. Tinaskan ita kat makaturpos kayo nga agpadpada kadagiti kursuyo. Sapay la ko mga rod. Tasan kan tong agbabawi iti udi na, Manang Feli. Saan tong agbabawi, ani? Gamin, talaga aday to iti kurso, akayat ko. Ay na, nagmayat aboy-buyaan dagiti berde amulmula diti talon. Makapasalibukag itirik na, no kasti ti makitkita. Nay, Feli. Adda ka matgayam dito italaw na. Wen, angkal. Kayat ko nga ti lumangab iti presko nga angin. Nagmayat abuyaan dagiti berde abulbulong dagiti mula anak natin, uncle. Talaga gayam apagas mamunay ti agtalaw na. Ay ngam no siyak, jak lama anusan.
Isu nga impatrabaho klaangan iti sabali da ito'y nalawa kataltalunan may. Uncle, no awan agtalon, awan met ti maramanan tayo abunga ti prutas kan nateng. Husto ka matkit day. Ang babalawon kalaang. Gaputa si kapay matababae, tinaasam iti panagtalaw. Uncle, ipasigurado kada kayo, anasaya at to ti pagbanagan ti biyag ko. Ikarigatak apasaya atan ti biyag ko. Babaan iti tulong ti Diyos. Naragsakak para kan ka manang. Umadanin ti panagturpos mo. Agyamanak, ani. Sumarunukan tumatan. Gaputag sarsaruno talaang. Wen manang. Ay, anyan to nga tati agbalin abiyag ta iti sumarsaruno at taw-tawan. Sapay la kumaa. Tanabaligi ta ado ha. Sapay la kuma. Kat ikararag ta day ta manang. Kablaawan ka, ani. Nakaturpos ka matlang na nakas kanya. Agyamanak manang. Kablawan ka, iha. Nakaragragsakak. Gaputa nakalpas kayon adwa iti kabsat mo. Kablaawan ka, iha. Ay na, nakaturpos kayo matlaangan adwa iti kabsat mo. Diyak mailadhawan ti kinaragsak ko ita. Agyamanak kada kayo amin. Nangro na kada kayo, mama, papa. Isagot kumat kada kayo ti baligik, akas ka ni Manang Feli. Danya, na-check ka din ana imbag dagiti orders no kompleto? Amangan no ada dagiti umay mang pick up? Wan, ma'am. Na-check aminan. Si Kamat, apay amamanan ti awag mo kanyak. Katwin gaputa at data diti unag ti opisina. Ay na, kaano laang idagis eskwela ta. Ita, adan negosyo ta. Rimmang ayan da iti negosyo ta a farm supply. Nagado dagiti aggatang, gaputa ado ti stocks. Amin akasapulan da, ada ditoy. Wan den niya, kat maragsakan aklaunay. Sapay la kuma, tagtultuloy ti kastoy ataray ti negosyo a binangon ta. Naimbaglakit din ta nagsosyo ta. Talaga apaglaingam ti mangimaton iti kastoy a negosyo. Apay kumasyak laang. Duwata ang mangimat-maton iti daytoy a negosyo. Ala, agtrabaho takit din. Naimbag ang bigat mo, Feli, kaanakan. Kastamot kan ka, uncle. Ay, nakaumay kayo man dito yung farm supply. Ada ka di kasapulan nyo? Ay, gumatakak. Ibagayo laeng. Bareng aday stocks. Uwan kaanakan. Gaputa, kumpleto, dagiti farm supply ditoy. Dahito yung timaysa, kadagiti kalatakan dito'y lugar tayo. Umayak laang agorder iti abunaw. Umayton alaan dagiti trabahador iti talon. Ay, no kayat yu, uncle. Ipa-deliver ko laangan. Tapno saan kayon amarigatan? Ay, agyamanak nga ron no kasta kaanakan. Nagsaya at ka talaga. Ang Feli, kaanakan. Ay na, di kay agsaon, uncle. Maawata kun ti kayat yu asawan. Di kay agdanag. Saan kayo akagura? Gapo iti panangupupay yu kanyak idi agad adalak pay laang.
kaanakan. Pakawanan na ka. Tinagibasit ko ti kursaom. Hangam dakkel gayam ti maitulong mo dito lugar tayo. Gaputa pa nagtalon lakat nga raw ti kang runaan a pagbibiyag dito eh. Ay na, lipatan yun tinapalabas. Tinapatag kat makapagkikinaawatan tayo. Kaya't ko mangangay tayo iti may sa adakkel apasken. Anya apasken, papa? Kasangay mo ka di? Uwan ngagpayso, papa. Anya ti okasyon. Kaya't ni papayo arambakan ti panagbaligi yu adwa nga anak mi. Kasta ngagpayso, anak ko. Nabaligin ti negosyo, Feli. Kasta met asikan tinagbalin nga accountant iti may sa branch tayo, ani. Isurong ba ngagselebrar tayo? Amoyo, kinapudno na. Mababainak iti kabsat ko. Tinagtagibasit ko lakit din ti kursuna. Ngam ita, nabaligin ti negosyo na a farm supply dito lugar tayo. Isun ti kalatakan a farm supply dito'y a probinsya. Agpada ta, ani, ading ko. No accountancy ti linyam, farm supply mat kanyak. Uray sana siya ti mismo nga agtalon, ngam makatulong akmat kadagiti manalon. Babaan kadagiti produkto akasapulan da. Iso nga agselebrar tayo. Agyaman kami no kasta, papa. Gapo kada kayo, no apay nga adda kami ita iti kastoy akasasaan. Intong bigatan ti okasyon tayo, manang. Anya nga iti suot mo? Nakapili ka din? Hoy, manang Feli. Ha? Ada ka di problema? Ibagam, barang makatulong nga. Kuangamin, ningamin, Dante. Oh, apay ni Dante apadam a negosyante, manang. Nagdaton kanyak. Anya? Sa bagay, idi pa ilang amadmadlaw kung agkursonada kan ni Manong Dante. Ngam awan mo't dakas na amanang. Agpadpada kayo mo't a negosyante. Jack ilibag. Saan ang narigat nga ayatan ni Dante? Ala nga rudan, manang. Sungbata mo na tapno agkasar kayon. Ay, saan pa'y nga ita, ading ko? Ha? Tingitingak pa'y anaimbag tirik na. Agyaman kami kada kayo kakabsat. Kaputay may kayo nakipagragragsak. Gapo iti nabaligi a karir dagiti anak ko ita. Agdumadaman iti na iturpos. Ang madpadadamatan anaadaan iti napintas agasat. Ket inangay mi daytoy nga okasyon ita. Kas panagyaman mi iti namarswa. Gaputa tinarabay na dagiti anak ko. Tapno may turong da iti napintas agasat. Ala, mangan ken uminom tayo amin. Ado tinsaga nami para itangal daw. Ala, tumulong kayo ang mga sikaso kadagiti bisita. Wan, mama. Mama, agyaman aklaunay kada kayo. Gapot ada kayo ti impay ti Diyos adadakkel mi. Pinadakkel da kami iti nasaya ta sursuro. Kan, insuro da kami matlang no kasano ti agarapaap, abuyugan iti aramid. Nagtultuloy ti negosyo a binangon mi kini Denya, ket dimuras pa yan, Mr. Lonely. Kasla jakpat yan tinadanon ko, ngempudno anatungpal amin dagiti arapaap ko, itilaksid ti panangupupay dagiti daduma kanyak. Ita, umadani matan ti kalaysami kini Dante, ket naragsak kami. Alakastan, katagyaman ak iti panangidramayo iti pakasaritaak. Tuy pagayam mo, Feli. Feli pagayam ko, nasaya at met. Ta saan ka ang nagpaapekto kadagiti nangeg mo a panangupay ti daddumaken ka.
Ala, ituloy yu ti aggagat. Tati iduturas tayo ket addamet la kada tayo dayta amasaknan. No nagagat ka, awan papanan na, no di dumuras ka. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakay drama ti pakasaritaan ng impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan a Feli iti probinsya ti Benguet. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kaniti madireksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.